El único verbo que nos hace ser felices es exactamente ese, el verbo amar. El verbo tener no nos hace felices. Lo que nos hace ser felices es conjugar el verbo amar. The kind of love is right now. I really feel I am flying, releasing my troubles. Espero una vida juntos hasta viejitos. Siempre voy a estar ahí para ti. Te amo. Mi amor, es un momento único en el que pues vamos a compartir con nuestras familias y que quiero que esto dure para siempre. Te amo mucho. Be looking at the stars from my balcony, wondering about what the future will bring. Oh, we'll have made it so far. Looking at each other and knowing how we've been through a lifetime. Here we are now. Oh, we made it this far. Alejandra, Francisco, han recibido el sacramento del matrimonio. Como decimos aquí, ya están casados por la iglesia. Felicidades, un aplauso para ellos. Touch base and walk on. I'm kinda choked up right now. I really feel you can hear